pase. Ala bonn ane finn arive, patouy bonn ane. Konsantre, pa fer tapaz la. Ala bonn ane finn arive. Pa fer tapaz, mo met lakle, twa. Eh be, mo kamarad. Pa fer tapaz, ena vwazin, to bizin respe vwazin isi. Lanwel, bonn ane pe vini, be ki pou respe, pa bizin. Taler koz Lanwel, to fer tapaz, to ale ziska gramatin, to ale. Vwazin la pa fer Lanwel, li. Mo pa dir pa fer Lanwel, mo respe inpe. Enn ti bar sa. Non, la, me apel bonzour, sa, ti. Ah. Avan bonn ane, pa dir mwa, pa dir bonn ane. Ayo, papa. To pa ti pou trouv mwa la. To pa ti pou trouv twa. To pa ti pou trouv mwa la zordi la. Ah, mo ti pou enn repo isi. Mo al kot Marcel. Manze inn reste ar li ziska semenn davan. Bann dimoun pa ti anvi manz mwins diri, manz inpe plis kari. To get kari ki kot li dan frizider, ti ena kari andan. Rognon, poumon, larad. Mo'nn manze. Ti ena rougay lefwa. Mo'nn met li andan, mo'nn manze. Ti ena dal brinzel ti ferme dan enn po. Mo'nn met sa andan, mo'nn manze. To manze la, ha? Ti ena zezie poul. Mo'nn manze. Ti ena kari pwason, brinzel, tou sa reste. Anfin, mo'nn vid tou dan enn sel lasiet, eh. Ti ena gro lizie, to pa gard tou, tantone, tantone, tantone. To malad osi. Toufe, aswar mo toufe. Ay, ay. Vwala, lopital, dokter ti pe dir mwa ki mo'nn manze, mo dir, la pa pou kapav les boukou la. Tro boukou. Sa fwa ka koze, koumsa pa manz, to pa lek manze, manz, to gete manze, lek manze, pa pe kone ki pe manze, ki pe manze. Ena manze ki ou manz aswar, ena manze ki ou manz lazourne. To kone konbien manze mo... Sa, si ou vinn dir pa kone, se lek manze, manze. Ena bann manze ki ou kapav manze aswar. Wi. Ena bann manze ki ou kapav manze boner. Ena bann manze ki ou kapav manze lazourne. Kot ou kapav swazir sa la? To pa kapav, inn ariv aswar, ale, to inn ariv aswar la. Wi. Inn ariv sipa ki ler la. Inn ariv 9 er diswar, 10 er aswar. Wi. Ler to al manz sipa enn manze ki pral tini to lestoma, to al manz sipa makaroni aswar, to al manz sipa minn aswar. Konbien kari mo'nn dir twa mo'nn manze? Me tou sa kari la melanz ansam. Hein? Tou sa kari, gete mwa ki to manze la. Rougay lefwa. Wi. Ki lefwa sa? Hein? Ki lefwa? Lefwa bef. Wi, ale. Ena kari pwason, brinzel, masala. Pwason. Wi. Wi, apre? Ti ena rognon, poumon, larad. Ki rognon, ki... Kari andan sa. Ki zanimo sa? Bef mem la. Bef. Bef. Aster, lor la, ti ena zezie lefwa poul. Zezie. Zezie. Hein? Wi. So, inpe rougay pwason sale inn reste. Pwason sale. Dal brinzel. Tou sa la la. Me tou sa zanimo la melanz ansam la. Tou sa melanz ansam, so poul, so bef, tou melanz. Melanz ansam, enn gro bol koumsa, mo'nn manze. Manze. Aswar mo toufe. E kari la ankor bon. Li bon, li pa zet manze. Eh, la, zwaye Nwel la. Zwaye Nwel. Mersi. Mo bat twa. Mwa, seki mo kontan, se mo ti pe koz zwaye Nwel la, me apre, pa manze koumsa, pa manze aswar, e tou ankor la. Be normal. E mo trouve sa lane la, mo trouv sanzman kote Nwel. Ah. Wi. Sa lane la la? Wi, mo trouve, to pa'nn met enn arb de Nwel dan ta pou... Non. Sa lakaz la, la. Mo trouv depi boner mem aster. Wi. Enn mwa avan, mo trouv dimoun finn koumans met larb de Nwel dan lakaz. Wi. Fer lavans. Mwa, mo kone, mwa, mo kontan met mwa la, lavey pou landime. Wi. Lerla mwa, kouma to met to larb de Nwel kot twa? Wi, kouma mo met larb de Nwel, mo gagn enn sapin, mo al rod enn sapin, mo... Kan to mete, ki moman, ki dat, kan to mete, sa ki mo pe dir twa la. Be kan lepok la Nwel, matlo, avan, enn semenn avan Nwel. Sa enn semenn avan. Wi, enn semenn avan, se tou le 5 zour osi avan. Sa mem. To met li. Sa mem la, mo sa pli zoli lavey. Non, non, non. To dekor li bien, la, to met enn ti lalimier, la, kan ariv landime, bonn Nwel, kan li vini, tou sa lalimier pe alime, la, li bon. Bare, ala mo vini. Bare, ala mo vini. La, ena inpe payason, to bizin lave pou mwa, hein? Eh, pa koumanse la, hein? Pa, to bizin lave. Lanwel la, pa koumanse ar to louvraz. Ena inpe payason, ena inpe gouni isi la. Pa, sa, sa, to met dekolte, e sa tou. E, to enn bote, sa, mwa. Eh. Akoz gouni, to ena dekolte. Wi, ki zafer? Gouni, ena to gouni, to payason pou lave. Oh, pa pou al lave zordi. To trouv mwa, mo fini, ay, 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 aster ki mo al lav to gouni. La ki to pou trouv ena ipokrit la. To ti avoy nouvel ar Ti Roze? Get laba, get laba, get laba, get laba. Hein? Get laba. Sa. Get laba, twa, get laba, mo pa pou gete mwa. Zwaye Nwel! Pa kriye, di mo, get laba, twa. Dir enn bonzour, omwin to dir enn zwaye Nwel. Wi. Zwaye Nwel! Zwaye Nwel! Wi, me konbien koz ek li, la, pou fer kado la. Ou pou res, eh, zordi ou pou res kot li zordi. Dormi la mem zordi, ba. Se sa? Ou dormi kot twa zordi. To pou dormi kot mwa? Mo reste la. To pou reste, ale, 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 ale. Dormi, pa pou gagn kot twa, twa, nou frekant la, ta. Pena. Hein? Gete pa to pou res la mem twa. Mo fini mark tou la. Se mwa ki seki bizin marke, pa bizin marke. Lapli la tonbe, Didi, lapli la tonbe. Mo ale, mo al dir li la. Lapli la tonbe. Ki kote ki nou pou ale? Res la, pa bizin ale la, res la mem twa. Reste dormi, mwa dormi dan kwin, to dormi dan bor. Ay, oh, papa.